បាទទូរទស្សន៍សិកជនខ្ញុំសូមអនុញ្ញាតបន្តប្រោតជូនព័ត៌មានសំខាន់ៗបន្តទៅមុខទៀតហើយព័ត៌មានត្រូវជម្រាបជូនដល់ពេលនេះគឺតេតឹងទៅនឹងឧបបាទនាយរដ្ឋមន្ត្រីលោកបានពមៀនដកក្រុមហ៊ុនចំនួន2ដែលត្រូវបងពុនជូនរដ្ឋផងនិងប្រជុំទៅនឹងការដកហូតយកដីមកវិញបាទព័ត៌មានហ្នឹងគឺសូមប្រាប់ព្រះជូនលោកសុខាសូមជួយជាការពិតណាស់ប្រធានអាជ្ញាធរជាតិដោះស្រាយវិវាទដីធ្លីឯកឧត្តមបញ្ឈិន បានទៅកាន់ខេត្តបន្ទាយមានជ័យកាលពីម្សិលមិញហើយបានកិច្ចប្រជុំជាមួយនឹងថ្នាក់ដឹកនាំខេត្តរួមទាំងអ្នកពាក់ព័ន្ធផ្សេងៗទៀតឯដំបានព្រមមានដល់ក្រុមហ៊ុនចំនួន3យេសរ៉ុបណាដែលអភិវឌ្ឍលើដីសម្បត្តិសេដ្ឋកិច្ចរបស់រដ្ឋមានន័យថារដ្ឋាភិបាលបកគោលដីសម្បត្តិទៅឲ្យក្រុមហ៊ុនហ្នឹងដើម្បីអភិវឌ្ឍ ហើយក្រុមហ៊ុននឹងយ៉ាងម៉េចបានជាត្រូវរងការព្រមានពីឯកឧត្តមបញ្ញុរដ្ឋមន្ត្រីប្រធានអាជ្ញាធរជាតិដោះស្រាយវិវាទដីធ្លីនឹងបាទក្រុមហ៊ុនទាំងបីនោះគឺក្រុមហ៊ុនចំនួន2ត្រូវប្រញាប់បងពុនជូនរដ្ឋអូអត់បងពុនជូនរដ្ឋដែរដើម្បីជាការឆ្លើយតបទៅនឹងដីសម្បត្តិរបស់ខ្លួនដែលកំពុងដំណើរការនឹងក្រុមហ៊ុនមួយទៀតប្រឈមនឹងការដកហូតយកដីវិញបាទហេតុអីពីព្រោះបានប្រកូលដីឲ្យយូរហើយប៉ុន្តែមិនឃើញមានការអភ
ដែលមានការបញ្ជាក់ថាការគិតវេះរបស់ក្រុមហ៊ុនមិនព្រមទៅបងពុនលើដីសម្បត្តិនិងក្រុមហ៊ុនដែលមិនធ្វើការអភិវឌ្ឍអ្វីសោះនោះបានធ្វើឲ្យរដ្ឋខាតបងចំណូលយ៉ាងច្រើននិងប៉ះពាល់ដល់សេដ្ឋកិច្ច សង្គមផងដែរត្រូវហើយបើអត់បងពុនផងហើយយកដីទៅចងមងចោលអត់ធ្វើអីវាមិនកើតចេញជាផលមកណាកម្លាំងពលកម្មក៏មិនត្រូវបានផ្ដល់ជូនប្រជាប្រដ្ឋដែរម៉ែណាអាដល់ប៉ាយុរដ្ឋមន្ត្រីដែលជាប្រធានគណៈកម្មការអន្តរក្រសួងដើម្បីត្រួតពិនិត្យវាស់វែងនិងវាតម្លៃដីសម្បត្តិសេដ្ឋកិច្ចផងនោះបានថ្លែងបន្តថា ក្រុមហ៊ុនទាំង3នោះរួមមានទី1ក្រុមហ៊ុនជាតិអភិវឌ្ឍទទួលបានដីសម្បត្តិទំហំ6,000ហិកតាបើពុយប៉ុយតាហើយវាស់ជូនបងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋចំនួន 630ហិកតាក្រុមហ៊ុនទាំងពីរនេះបានធ្វើការអភិវឌ្ឍផ្នែកកសិកម្មរយៈពេល5ឆ្នាំមកហើយមិនបានបងពុនជូនរត់ឡើយ5ឆ្នាំអត់បានបងពុនបន្តិចបាទនឹងទី3ណាយើងក៏ត្រូវបងពុនជូនរត់ដែរមិនដូចកាត់តិចណាបងពុនជូនរត់ប៉ុន្តែដល់មកគណៈយុស្ថាននេះលោកបងពុនជំនួសបាទអានឹងគឺថាអ្នកធ្វើការគឺបងពុនលើប្រាក់បៀវត្សបាទអានឹងចឹងណាកម្រិតប្រមាណទៅប្រមាណគេបងប្រមាណ200ឥឡូវចូលវិញ ក្រុមហ៊ុនទី3គឺក្រុមហ៊ុនលៀងប៊ូទទួលបានដីសម្បត្តិធំៗ6783ហិកតារយៈពេលច្រើនឆ្នាំមកហើយមិនបានធ្វើការអភិវឌ្ឍឬក៏ដាំដុះអ្វីសោះសូម្បីតែលហុងខ្វងក៏មិនដាំដូច្នេះក្រុមហ៊ុននេះប្រឈមនឹងការដកហូតយកដីសម្បត្តិប្រសិនបើនៅតែមិនព្រមធ្វើកិច្ចការងារដែលមានអាជ្ញាបណ្ណដាក់ទៅឲ្យនោះ ដាក់ទៅដល់ស្នើសុំធ្វើកសិកម្មប្រមាណហិកតាប៉ុណ្ណេះប៉ុណ្ណេះដើម្បីបកបកការផលឲ្យបងប្អូនជាប្រវត្តិនៅជិតខាងខេត្តហ្នឹងលោកមកធ្វើការនៅកន្លែងហ្នឹងតែរហូតមកដល់ពេលនេះគឺ5ឆ្នាំទៅហើយមិនឃើញជារូបរាងរំលេចចេញជារហ័សសមត្ថផលណាមួយទេអញ្ចឹងត្រាក់ដឹកនាំខេត្តលោកបន្តស្នើទៅដល់រដ្ឋាភិបាលដើម្បីគិតគូរបន្តទៀតកន្លងទៅសម្ដេចនាយករដ្ឋមន្ត្រីហ៊ុនសែនបានប្រកាស ជារឿយៗហើយថាបើសិនជាក្រុមហ៊ុនទាំងឡាយទាំងពួងណាដែលទទួលបានអាជ្ញាប័ណ្ណធ្វើខេត្តដីសម្បត្តិសេដ្ឋកិច្ចអភិវឌ្ឍនឹងហើយមិនព្រមធ្វើកិច្ចការងារអីសោះនឹងដកមកវិញមកទី2ក្រុមហ៊ុនទាំងឡាយណាដែលទទួលបានអាជ្ញាប័ណ្ណផ្នែកអភិវឌ្ឍដីសម្បត្តិសេដ្ឋកិច្ចនឹងហើយវាប៉ះពីអន្តិចតួចដល់បងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋដែលរស់នៅយូរមកហើយនឹងឲ្យវៀងទៅអនុវត្តតាមផែនការស្បែកខ្លាមកកុំឲ្យមានទំនា
ហើយនៅក្នុងខែសំអាងហ្នឹងហ្នឹងឯងអរគុណឥឡូវជូនទៅលោកបត្រាបន្តបាទរឿងបន្តតាក់ទងនឹងសុខាភិបាលនេះខ្ញុំដូចចឹងសុខាភិបាលហ្នឹងរឿងសំខាន់បើយើងឈឺដល់ហ្នឹងហើយសុខាភិបាលគេនៅខេត្តព្រៃវែងមិញម្ដងព្រៃវែងហ្នឹងគឺការពីថ្ងៃម្សិលមួយថ្ងៃបាទគឺមានក្រុមគ្រូពេទ្យមួយក្រុមខាងសមាជិកគឺចុះទៅពិនិត្យព្យាបាលដល់ស្រុកស្ដេច ខែព្រៃវែងដោយក្រុមនោះគឺបងប្អូនជាប្រវត្តប្រមាណជា 1,000 នាក់បានចូលទៅពិនិត្យព្យាបាល
មកពាន់គ្រូសាមានមកពាន់អ្នកមកពាន់គ្រូសាមកពាន់គ្រូសាបាទហើយបន្ទាប់បីជាទឹកចំនួនបានស្រកទៅវិញទៅហើយក្តីក៏ប៉ុន្តែបញ្ហាសុខភាពតែនៅជាចោតជាបញ្ហានៅឡើយទេព្រោះអើងឈឺអត់មានរដូវកាលណាប្រឈមនឹងគួរឲ្យព្រួយបារម្ភសម្រាប់ប្រជាពលរដ្ឋនៅតាមតំបន់ដែលរងគ្រោះដោយសារទឹកចំនួនជាពិសេសនឹងដោយសារតែទីតាំងដែលពួកគាត់រស់នៅគ្មានអនាម័យនិងខ្វះទឹកស្អាតសម្រាប់ប្រើប្រាស់និងបរិភោគប្រចាំថ្ងៃបាទហ
khai phê với lục ban prap mọc hàng công càng nghe dân tha đầm bay tốt sắp bằng hạt tình lý có đôi chí đầm bay lớp công phố sau cơ mà là phía bởi chìa bởi rõ tình nụ thả được mong đôi chìa Adam rõ thông một trái của số khá bị bác bằng chát áo mình tí số khá bị bác ta mà đã khai tình lý chìm xếp nó cứ nâng không khai phê với anh tầm mong bằng to sẽ cảm phía bỏ luôn không càng chỗ vì nước sau có phía nâng chạy thân nam phía ba chồng ngư chuông bởi chìa bởi rõ đòi ớt cơ thầy đòi từ ta mà ra khung sốc nế mà chùm nôn đá rộng phao ta bỏ rộng cua đòi xa tức chùm nôn chuyên kì bạn hơi công group hết có bàn cho tôi bị nứt số cấp hiếp nâng chạy thám sản phẩm ở chiếc ba chúng ngư chung tự đọc bóng ôm chiếc bọt và mang trên một con cửa xa nơi khung chùm buồn phì là khơi như sẽ cao phiếp chạy đánh và cũng chạy thám ông giấy có màu được tôi vẽ sang ca phía chúng ngư tên tên nó đây là bây cầm ao mình chúng ngư chưa thật cắt to từ một tiên cứ bị khung cứ chìm chùm luôn tìm mũi cứ khung phim bạn miền trì khung phim miền trì sọc phim rô phim rô phim rô chụp lương dương đấy giống và khung cái vùng bờ sát sọc bờ sát mà khung cái vùng bờ sát sọc bờ sát prom tiếng ban chạy tham chloramin sầm lạp miru con ong tức hãy thua lại tức sát đường miền sọt được phim con ong ca bồi phu chạy tham albert sầm lạp bằng cái tức nơi con ong piên tức đại chỉ bộ phúc công nát nơi mục là chụp bong đúng không hay về đây sầm khăn hôm nào bên đây mình tin sọc khai bị ba khai bị về nhưng cứ lục bàn đất ngọc cồn group ed cho bình luận sau cuộc phiêu nâng phía ba chủng ngư chun tạo bộ bộ chiêu bớt nâng không khai về với những cái ban chủng nôn ba bẩm bơ lơ rồi mà hay là không nó cứ nâng sau piêm rố ban chủng nôn pi đong đấy piêm sau pi riang ban mặt đong sau pi riang ban mặt đong sau cả vùng tập bách ban mặt đong sau piêm cho mặt đong nâng sau bớt lại cao kiến nâng mặt đong này chủng này nhà chiêu bớt đây thu ban ca bình luận chiêu ba đại cực thái cứ sau bẩm ban chiêu mầm mơn này thôi nên là về nó có nhiệt đại tầng này càng rót phơi cá hay cá phong tầng này càng cầm cù pê được bảo thân đặc nuông tầm khan tầm khan phong cầm nông đôi chiếc cầm cù pê smart chất được bảo sầm đại chi sim cầm cù pê smart chất được bảo ai đào bạn nhựa rầm đầy sò khen hay cài xem bên cầm cù pê smart chất bảo đâm hôn một nai đây như tây bảo sầm đại nhựa rầm đầy chân mao chui chung chơi anh kia tầng óc hay như tây và rừng chắp và rắm là mấy mà chan sệt quạt nằm แล้ว ไอ้ที่เดี๋ยวซาไตมันที่สุขภาพบ้านลูกเมียนวิจัยวิจัยไอ้บ้านล้อธนาไม่เป็นเนื้อไปใจไอ้ทำได้ไปไว้ได้คุณก็สมควรกับลองตัวอุติฮอร์นี่เนื้อตามโต๊ะลุ่ยจับหุยเนื้อตามความมือซีมันจะนวลนั่นนะมันจะนวลนั่นนะแต่ดอกกดซ้อมธนาไม่เสียได้ชื่อกบาลนะอ๋อปลาซายมันกระชอบมันกระชอบดอกทองน้อยดอกปีเนี่ยได้ตัวติงธนาเนี่ยกดซัวกดซัวแต่บ่อยชื่อไอ ปลาสายเฮียสบ่าวเนี่ยยังมันกระจอบแล้วโยมันกระจอบเนี่ยใบกระจอบมาไงมันกระจอบมาจอบอ่ะน้องมันเกิดทีมวยแบบมีแบบเจ้าแบบเจี๊ยตรมตรึงตีปีอ่ะทนายนั่งเจ้าแต่ซ้อมเมาส์ให้ยาสแตนพิบยืนนี่มันชื่อโดยที่นี่นะหันไปมาปลาสายอยู่เขาคนนี้ติ๊กเนี่ยเขาเอาเฮียสบ่าวเนี่ยเขาเฮียสบ่าวเนี่ยเขาชื่อบ้าเนี่ยเขาชื่อบ้าเนี่ยเขาชื่อกอดเดียดโอ้ยเอาแต่ปลาสายมันกระจอบนั่งมาจังอยู่ไปเจอสวมให้ไปเจอปลาปอ ผู้เพียนปลาปอทลายเนี่ยมันจะรอภาษาคือเธอไม่เอาตามเรียกหาทักเมียนเตะมันไอ้ส่วนมือจังทั้งหมดจะดั่งมาซ้อมทั้งทองดูสิขาลูกเมียนเลือกลายจังไปไอ้ปลาปอแล้วนะบ่คือจางเฮาหน้าก็บานตรมข่ายทักตัวน้อปรับปรับไรรับปรับจงอือไอชื่อไอชื่อไอไอเด็กคือซ้อมไปตามมันเตยพอมาได้มากระจอบไปโอ้ปลาซ้ายยอมกระจอบเตย งอปอ๋อคือแบบนั้นอ๋อคือในโจดเรื่องปฏิทินคือทาเรื่องแปะปอนถึงการอบรมบรรดาองมาสมัยเมียนกาการจะปกุลวิญญาณบัตรในปีสองเลยจูนดอลเซซานุเซได้ตัวบัญชีหรือพี่มีในทางบัตรประจบการศึกษาในปีสองเลยบอกล้วนประมาณจีผมบุญโดยจัดสมบูรณ์เนี่ยเนื้อวิจิตรบัตรที่อันตรายจีดในขณะการลูกไอ้ดอมซินบรัดได้จี รถเลขาธิการกระทรวงอบรมยุบจุนในไก่ล้าคอยกระชี้อนุประเทศอังกฤษประชาอำเภอปกอรุยได้ลูกบ้านทลายทาจับปีปีในต่อเติมนะจับปีปีในตื้อรีรอดทาปีบาลนะจับดาวทุ่งวิสุทธ์บรรสุทธกรรมบรรสุทธกรรมยุบจุนเมียนในทาตีมวยเถิดจำรันยุบจุนนะเดี๋ยวเมียนสมัติภิบหลักภิบนะเอาอย่างกะมนเก
ti pi yu bachun dai mon ton mien lattaphiep mon ton mien samattaphiep mon ben tot kawat chao le mien tha chuay chrom cheng oy os pi lattaphiep ba riep cham papuan kau tha aprom ot ban tram trau dambei leuk kampuh puok kwat na ot ban tatuol neu ka saksa aprom rian sout neu tram trau hai mien kunnaphiep na ba nang keu tha ai dam bachia anchang doch ne chum roing ay yu bachun trau prang khluon aing dai mon men rot tha pibal prang hai riep cham rachana sampon rot aprom cheng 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 kae tumrong si chumreung cheng cheng ruoch yu bachun da tha châu karaoke bia đan đấng mình chọn biết đây anh nó cứ thang từ bưng khuôn ai đây nè anh ta thấy anh ta nào thì tháo khuôn thì bưng khuôn chuyên dân cùng vập là ở chụp bòn xoắn nó chơi mà nó xong ở chuột mà bởi tại chắc mạnh riêng bị chấn em sẽ kết khơi này ngày bò lòng hao ấy rip lòng em buồn bò lòng khỏi bom bầu anh ấy sơ sam mà chúng nuối sơ sam mà chúng nuối phía chân đúng không phía chấn này nè cái này bòn đây hai thằng miền thì cả đã bôi chia group sắp ăn bôi chia được bằng chơi bằng chom xin riêng nè là ta là bò còn nhung bắt bò mấy ông mai chơi pin sơn pan ngon pin mình vậy chấn nằm bay bạ và tôi mình xong chưa thế cũng xong mà vô nè và chẳng đấy cái đầu cao đó đã đâm ly chơi này chia kẹn dụ bởi thì group lập ban khai thả sơ san sơ ôn ôn dụ của chuyên được ở tới tại khát khâm prang prang thì mùi cứ phần rừng ca này gì chẳng phải ông lý cả đập ở toán cả an cả sổ xe hao y ca tờ tu rư ca bậc cô với như bạn ba pizza ông lý này cứ thả chun đó sơ san sơ cầm rật và mũi nâng cầm rật đập pi cầm rật và mũi nâng cầm rật đập pi và buôn rối chất sập buôn nhé nếu sẽ có gì lấy nè bè thì bà ô côn nè chân số mà nhà bà phần nắng được bật đá đây bật thêm trong khói ô sông chun rưu mũi tiết bẹ pon tần nâng bập pon bà chai kèo bà chìa bà bố sẵn cung dương là lớn đi càng ở chun đưa này tần nơi bà y khla tù sạp mồm nó cứ ta thọt bán bà internet bán bà facebook bán bà vấn này bà ở miến tí mũi xây là thọ tí pi chế phá thá phá nguyên phải giáo đại được ọt tập này và cầm hôn pi đại cầm phúc đại vi này dốc nơi Campuchia rũng được xe bỏ lương được liệp là miệt mệnh đó mà khá như to đó này cái lương kia nó được chạy máu cầm hôn pi cứ cầm hôn imac nâng cầm hôn Huawei bàn xạ cá nghĩa bấm bẹo và toàn 4G LTE không phải thấy Campuchia dường hay bấm bẹo đang bệnh đậm nạ cao đậm bông cầm hôn thằng pi ni cứ xạ cá nghĩa bấm bẹo rumien nơi than ni mua là than bản đa 4G LTE nâng cứ thả bằng riêng nơi khăn ông có rong trong nguồn bẩm bay nơi bởi tế cam chưa dừng đã bẩm bay sẵn khăn ông nông xong khăn khi chúng lựa lãng tìm mối đối chia phần bình bà tí bí xìm riếp tí bay và xảy nụ bắt đầm bóng chị đàm hay cùng rung tầng mũ trời bàn kì bàn bàm màn tha trời cao dạ bìl bì mà chân nám từ phía chân nám đàm bay xìm rạch cú bầm nón này ca co sang bằng đàn bồn miền bởi xía nâng tu đẹ kẹm nì cung nơi Campuchia nâng ai hỏi đòi miên ca co sang nơi mặt trạng bằng đô bầm mô tên là nấy internet bạn đang cho trên vô từ mui nâng bạn đang chú để kèm được công thạ chiết chỉ mui nâng lực buôn buôn rồi chibi và bộ đội chibi chibi là sản phẩm thứ đã ở bờ bon từ sáng lươn từ nước môn nó sang những rồi nãy giờ prà đứng về số này giờ mình LTE là gì bờ nơi của đấy thì mình LTE là gì đã bờ bon nó xong xong như mới LTE đã LTE bà vì lươn trên nguồn làm nó nghe không bảo vệ này tí đấy à buôn rồi chibi nó không bảo vệ này tí bà hay cùng rung đấy khi ban ban và man than đừng từ bạn chụp chế bệnh đại chẳng muốn anh đang bầm ráo chun đã bong bóng bị chìm rồi, bầm ăn chỉ cầu sập hỉ rồi, nơi thì còn nơi nia chẳng bầm bay nơi bờ tây cam chưa dừng nằng. Thay nơi khnô cá nô tìm bức sàn ở bãi này than tu xả thì rót bị chìm nơi chân được bàn thay nơi bờ tây chân rìa rìa chỉ nách khnông cá khơi cầm hôn chân một căn tại trà một vị nội dục nơi khnông bờ tây Campuchia đã rùm chấm này đó cá có sang chiết rồi bỏ Campuchia hay lúc nâng chấm rung ở cầm hôn chân chẳng lại nâng sầm rốc một vị nội dục nơi Campuchia tụ bây chỉ phần này bà trái Campuchia phong phần này xây xây cọ đào bà nâng rùm chấm này khnì tính mũi ở những căn tại chuyên lươn từ mốc sọp tam bờ tây đã đi chấm rán tí pi đó cá cá nghĩ tí bây thua cầm nai sẽ tới cách có căn gì chấm rán này cá đã đâu khnì từ bên từ màu nắng về thom đá đây còn thà cà điệp chom tay cái việc xây một cái này hay là bài sản cứ cái lấy mới cười tóc ngay phải lên chân ho cứ ăn thua chết cái này đây bởi thân không xin điệp chứ là lấy phải lên chân ho khi chạm vào đàm bạc cái không sọc chỉ cài chân và này thà đọc vào lỗ buồn chung chân vì sọc xoay lưỡi bạc cái đó sọc xoay lưỡi lưỡi tao bạc cái bạc cái đây nhưng mà nó cọ nó là tay pan ở cún này xong mà nhà bạc pan đang ở lại xong sầm rạ mà plate để chia chuột từ sáp tới cam để nghe đi cà po để miên tam mà đặt hạt